Hamoroni hasangaponai laos ido di soarahon ende bulan Juli 2024 on sian buku ende 452 ayat sada. Marhite endetai tahatidakondo namora tuhatai jalanakonna dohita sudena sialani parmuduonna dohita ditongani rumah tangga dohot dia kaulauta namaragami songon jinohon tema bulanon debatado sumarihon ngolum laos marende ma kita.
marhite-hite goarni de bataama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di porbadiana tu mopalangit dohot tanoon. Amin. Songonon do hatani Tuhan Jehova. Hidama, au, apala au sandiri uso-uso sogot di biru-biruku jalaluluanku nasida. Songon pangaluluin ni parmahan di punganna ganupari. Uju di tonga-tonga ni biru-biruna akka nama pari ibana. Suang songoni, au mangalului biru-biruku sogot. Haleluya. Martangyang mahita. Ale Tuhan debata, para si rohana sumurung, mauliati madi rohanami tuho, ala di jauho hami tu pakirimon di hanguluan saleleng ni lelengna, sailehon matondim tu rohanami, asa margogo hami mangalo hisap-hisap ni rohanami, jala asa hulului hami, akana di banu agijangi, pargogoi mahami manaluhon saluhut nanaing mangambat hami tu hasonangan. Sai paganda haporseaon, pakiri mondohot pamompomon ni rohanami. Asamonang hami ro di ujungna. Laho manjalo tupali hami di jolom, alani anakmu, Tuhan Yesus pangului. Amin. Marende mahita. Tatangihon mapatik ni debata ni miguta sadarion imapatik parjolo sahat paupaton. Patik parjolo audo Jahoba debatam ninna debatata dan jadi marakup au bahinonmu debatam. Patik paduahon dan jadi ganonmu jaladang jadi sumanonmu manang ahan na di banua gijang dohot na di banua tongaon rodi na di bagasan aik na di toru ni tano yang go tunggabe si sombaon manang si oloan. Patik patuluhon dan jadi dohonon guarni debata yang go soture dalanna ia hona uhumna do sogot akan nama seneang di goarna. Patik paopaton ingot hamuma pabadiahon hari Minggu dina onom arima ulahamu nasa siulanmu alai anggo ari papitohoni ari pada diana ni Jahoba debatam doi
dan jadi ho mangula anggo dinasadari, manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru, ro di pinahanmu, ro di pangisini huta ni halak pe namangebati hutam. Ai dina ono marido di topade bata langit dohot ano dohot laut dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana di ari papituhoni, di baini do umbahen na di pasu-pasu debata jahoba ari paridanan na jala di parbadiai. Ido sahatna atong hap ram mangido gogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai par gogoi mahami, mangulahon nobar tepatikmi. Amin. marinde hita. Jongjong do hita diadopani debata para siroha, namarnida toru di bagasan rohatai di dok poda bindu 15 ayat tolu. Manatap manonggor do matani jaho batu lihat portibion. Mardida halak ni jahat dohot nadenggan maroha. Sialani tapaunduk jala tapaseret ma rohatta. Jala taukap roha parbagasatai uhud usehon ma nasa dosa panglasion. Marado pon dongata sabagas. Tu inata, tu amata, tu anakota, natorastabe, nang tu akadongan jolma ape.
Tong tatopoti madosata diadopani debata. Ale Tuhan debata, amanami pargogo naso atu dosan. Parasi rohami dahami nadangolon. Naro dohami tujolo manopoti dosanami nagodangi. Di bagasan hajahaton dohami tubuh jala dang adong haporsion. Di bagasan rohanami hian. Saluhut dohami manimbil sian akadalanmu. Macai godang do pangalusion nami di patikmu. Alai ingot mahami. Ale Tuhan. Ala ni denggani basam dohot asini roham. Sayunang paingot-ingot akadosa ni haposon nami. Dohot pangalusion nami. Saingot mahami hombartu asini roham. Dohot denggani basam. Ala ni guarmu. Ale Tuhan Yesus. Marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amin. Baga-baga ni debata taringo tu hasisiani dosata. Songonon do hatani Jahoba. Unang ho mabiar, ayau do siluluhan ho. Nunga pola hujau guarmu, au nampuna ho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Marende maita. Turpuk epistel di Minggu Sadarion, imana tersurat di 2 Korintus bindu 12 ayat 2 sahat ayat 10. Tajahama masikot sorim. Di bagasan Kristus hutanda sada jolma, nunga 14 tahun salpuna, tarhicat halaki ro dilapis patuluhon ni banua gijangi, manang di bagasan dagingna ibana ujui, manang di balian ni dagingna dang huboto, debata do umbotosa. Natar hisat do ibana ro di paredeso, jala di begedo hata naso tarhatahon, naso jadi dohonon ni jolma manusia. Jalanang pehu papuji-puji diriku dang naso maroha audisi asitong do hataki alai horom namai unang sumurung au dirajumi halak siana ni idana dohot binege na diau. Tolu hali do hupangido sian Tuhani, asa sumuruti sianau.
Jibaheni sonang do wilala di bagasan aka hagaleon pangaliawion hasosahan pangeleleon dohot hagogotan alani Kristus ai jumpa galeau di sido au margogo. Ido sehatna martua do akan atu mangihon hatani debata jalano peopsa. Amin. Marinde mahita. Taha tidakon maha porseatai songonahina tidakon idongata saha porseaun di sandok portibion rap mahita mandok au persea di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatu dosan natu mo palangit do tano au persea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai imanati nibuhoni si Maria naga begiam yang sianton di porbadia andorang sohabubuhan ido tuhata natu mau na bernit di pangumani selatus namate terpajal do ibana di au pinar silang natua tubana toru dung ditanom namulak mangolu di ari patuluhon nama naik ku surgo lau hundul tu siamun di debata Jahoba amanai pargogo naso hatu dosan disima ibana mulak sogot tu tano manghukumi halak nama ngolu dohot namate au porsea ditondi porbadia jala adong sada huria nabadia huria hato pani halak Kristen akan nabadia dohot diasisyani dosa dohot diate namandok mulak mangolu dosogot daging ni halak naumate dohot yang ngulu anasaur sudah. Amin. Tabege mak titingna masa di mingguan. Salam. Ora samadita sasudina. Tabegema tikting duriatta di bugasan mingguon. Na parjolo guarni minggu. Guarni minggu ta sedar ima minggu papaton dung trinitatis. Hasil sadaun ni dewata do topik di batado partano batuatta. Pasal mesap lalu ayat sada 1 ayat 15. Napa duahon permingguan keluarga saderom minggu tanggal 7 Juli 2024 di Batu Pado permingguan keluarga di Manogot Perbahasa Indonesia pukul 7 WIB di harian bahasa Batak pukul sia 30 WIB Rakbudul ma marsi keluarga jela wedo patu bagian edde pujian marumakon pokal grup psikolorga jala taboto matu parhalado las disi tapasa ma amplop telean bulanan manak tahunan di parade do amplop
patuluhon jadwal ibadah tengah minggu. Diberitahukan bagi warga jemaat HKBP Mampang Perapatan dapat melihat jadwal dan pelayanan ibadah tengah minggu di gereja HKBP Mampang Perapatan yang terlampir dalam warta. Paupaton Partangengan Wek dari Selasa tanggal sia Juli 2024 memuka pukul 10 sia 30 wib. Patu-pota do Partangengan Wek di Wek 2 keluarga Amang P Purba Borussia Lagan di konsistori. Wek 4 di keluarga Mata Julius Cesar Marbun di GSG. Rakmaita Madohoti Partengani secara khusus ruasni Wek 2 dot Wek 4. Palimahon rapat evaluasi program kerja dot anggaran dari Jumat tanggal 12 Juli 2024 pukul 10 siawib di konsistori nang dipatu pada rapat evaluasi program kerja dot anggaran tahun 2024. Kena boto tu sudah paralado asal priama hita madohoti rapoti. Paunopon lomba paduan suara Pesparawi DKI Jakarta. Dalam rangka dilaksanakannya lomba paduan suara Pesparawi DKI Jakarta, maka HKBP Mampang Perapatan akan turut berpartisipasi dalam beberapa lomba, antara lain 61 paduan suara perempuan. Kaum perempuan HKBP Mampang Perapatan telah membuka pendaftaran dan ingin mengajak Naposebulung wanita dan para ibu untuk bergabung dan berpartisipasi dalam paduan suara perempuan. Bagi yang ingin mendaftar dapat menghubungi Nyonya Manulang Doris Borsimbolon HP terlampir. Pendaftaran terakhir pada hari ini Minggu 7 Juli 2024. Nomor 2. Paduan suara pria. Kaum bapak HKBP Mampang Perapatan telah membuka pendaftaran dan ingin mengajak pemuda dan para bapak yang berusia 23 sampai 50 tahun untuk bergabung dan berpartisipasi dalam paduan suara. Bagi yang ingin mendaftar dapat menghubungi Amang Situa John MP Simamora HP terlampir. Nomor 7. Pendaftaran Parguru Malua tahun ajaran 2024/2025. Pinaboton turuas ni HKBP Mampang Perapatan nunga dibuka pendaftaran Parguru Malua tahun ajaran 2024/2025. Turuas nanaing mendaftar gawe peserta asa mengisi formulir dengan membawa fotokopi surat tardidi, akte lahir, jadi pasak matus towek nabe paling lambat hari Minggu 10 Juli 2024 dan di hari Minggu tanggal 21 Juli 2024 dung sidung parmingguan pukul sia 30 wib maringana di konsistori naik patu paut do pertemuan calon Parguru Malua tahun ajaran 2024/2025 rak dohot natoras dohot pengajar pawaluhon parmingguan variatif HKBP Mampang Perapatan. Pinaboton tu sudah ruas HKBP Mampang Perapatan dari Minggu tanggal 14 Juli 2024 pukul 10 wib maringana di gereja HKBP Mampang Perapatan patuponda do parmingguan variatif robe maita tostahara ma kadungata asadot madohoti parmingguan variatif pasiahon pilihan amplop gotilon dot tahun eksklusif Okumene 2024 dari Minggu tanggal 7 Juli 2024 manang sadarion tapasama pilihan amplop tu kebutuhan akta ulan nuria nama pertemuan tu pesta gotilon dot tahun eksklusif Okumene tahun 2024 tapasama ditiki masih jalangan di paredo ingananna di lambung ni Pitu Haruar. Nomor 10. Kegiatan panitia Gotilon tahun Okumene eksklusif. Dalam rangka mendukung pesta Gotilon
dan tahun okumene eksklusif akan diadakan kegiatan dan penggalangan dana antara lain 10 Sada 1001 pendataan UMKM HKBP Mampang Perapatan. Dalam rangka pengembangan UMKM di HKBP Mampang Perapatan, Panitia Gutilon dan tahun okumene eksklusif mengadakan pendataan pelaku UMKM bagi warga jemaat di HKBP Mampang Perapatan melalui link berikut. Kegiatan ini bertujuan untuk membantu pelaku UMKM yang menghadapi kesulitan dalam perizinan dan juga bagi peminat UMKM yang ingin memulai usaha. Diharapkan partisipasi warga jemaat HKBP Mampang Perapatan. Kesempatan ini dibuka bagi jemaat dari HKBP dan gereja lainnya. 1002 pendampingan perizinan dan seminar UMKM. Dalam rangka pengembangan UMKM di HKBP Mampang Perapatan, maka pada hari Minggu tanggal 21 Juli 2028 pukul 10.30 sampai pukul 10.00 Panitia Gutilon dan tahun okumene eksklusif akan mengadakan pendampingan pendaftaran izin UMKM oleh suku dinas PPK UKM Kota Administrasi Wilayah Pancoran Jakarta Selatan dan seminar UMKM dengan tema optimalisasi UMKM dalam menghadapi persaingan bisnis. Jadwal pelaksanaan dan pelaksanaan belajar bisa kita baca yang ada di dalam warta ini, kertas kita. 10 Sada Sinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Di hari Senin saat hari Selasa tanggal 22 saat 27 Juli 2024 maringanan di Green Forest Hotel Bogor. Di Patupado Sinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta alani Bordo Sian HKBP Resort Mampang Perapatan lama do Sinode Pendeta Resort Amang Pendeta Robert S. Pandiangan MTH. Utusan Sinode Godang Amang Situares Roberto Sinurat. Utusan Sintua Situa P. Raja Manulang Sian HKBP M. Taryono. Dan utusan warga jemaat Nyonya Siregar Lince Bursamosir dari HKBP Mampang Perapatan. Tema: supaya kamu dibaharui dalam roh dari pikiranmu. Efesus 4 ayat 23. Dan subtema: dalam kasih Kristus dan persekutuan roh, HKBP membarui janji, karakter, kultur dan kemampuan pelayanan warga dan institusinya melaksanakan tugas panggilan Allah. Tatanya koma asanengga mardalan sudi. 12 Padidion Nabadia. Dari Minggu tanggal 21 Juli 2024 naik Patupado Padidion Nabadia. Pinaboton tu sudah ruas niahuria HKBP Mampang Perapatan akan atoras nanaing mabuan enak konna majalo Padidion Nabadia asa pasuraton enak konna marhite namangisi jalan majalo formulir sian pendeta manang sian ibaradi huriatta manang melalui situa sektor. 10 tolu ruas nomor sait tabuamma di bagas tangyakta akan nomor sait ima amang mayer samosir dirawat rumah sakit umum daerah Pasar Minggu sian sektor 5 hatani di bata pasak madalam mutu jahoba jalaposi ibana asebana paturehon pesalam tulipitu ayat 5. 14 nama ulang tahun parhalado do ruas pasaton selang ulang tahun turus ni ruyatta nama ulang tahun di Bogasan Saminggon idok hatani di bata kangan na syamu do gajang di umur jalai dia berang na do hamoraun do habuliaon poda tulu ayat 10 nama ulang tahun pardongan saripeon parhalado do ruas pasaton selang ulang tahun Parsaripeon turuas ni huriatta na ulang tahun di Bogasan Saminggon
dok hatan di bata alai dijoloni sehuluk salukna masya holongan situ mak hamu ai dukupi hawlongan niroaido godang dosa sada Petrus 4 ayat 8 akapelian hamulatia dot nasing nasina titingon taida madi haro atas adong ditawi songoni masak dititing di surat tay bagasa minggon tuat tama mamasu-masu. Marende mahita sian buku ende 205 Uhud papungu pelean sadaa dot sadabe. Damini debata na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Horas madita sudi amanginang, huparrohahon naking dak sudi dupe masih jalangan akan azonok.
di bamayalani partikira alani akka na sumat jalang na dilabung na dapat nakita jalang akka manginangjo alay dakko lang madjalang senyum matong Mikkel Suping ate ay Mikkel Suping oriko doon jala sa taboto ahado lapatan ni Mikkel Suping asing do Mikkel Suping asing Mikkel asing margak ido teh ido jayon Mikkel Suping mau lihat ma nungasaha tabita tuak kadongan na dilabukta nuaing di bagasan odolan ni minggutta debatado partano batuata tapai hutihu masian hatan itu hatan atarsura di pesalmen 40 di ayat sada sahat ro di ayat 15 manang hibul nasa biduing hujahama dihita ede sian akka anak ni sikora tibul do jahuba jala pujion situtu di bagasan hutan di debatata di atas dolok habadion nai denggado mertaga habing si lasni roha dilihat portibiondo dolok sioni suhi natukan utara hutani raja natibuli tau partano batoa do debata tertada di aka bagas nasida ai idama marluhu do aka raja madapoton hape dung di ida nasida pitor tarhatotong do mabuk bedo nasida mapurus aka hitir do nasida disi mangai songo buru-buru nalaho mangitubu diro puhi hodo aka parau Tarsis marhite-hite alugu siak kabicaran sumaddo tubarita na hubigi kami do huida kami di bagasan huta ni Jahuba Zebal di bagasak huta ni debatatai sai pahoton di debatadoi rodisa liling-liling na ditibang rohanami do ali debata asini roham di parsitongaan ni Joromi sumat tuguarmu do baritam ali debata ro di ujung ni tanoon gok hati gorad do siamumi marlas ni rohama duluk sion marulupolo maakaburu juda ala ni panguhummu haliangi hamu masyoni jala liati hamu bilangi hamu ma akka partano batuan nai takasi hamu ma parik nai sigati hamu ma akka bagas nai asa tarpajojor hamu tupino parmu sugut pabuat debata oddo debatata rodisa liling-liling na ibana manubuhita rodi hamatean olat ni ima sahatna huria na hinakolongan di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus somaldo tabigi adong padohan siak kalak na asing dunyan tuhi taon safety first in narupani marlaku do ototu di akka ulaon di pardalanan songonido totu lumubi ma ngajut kita naik pesawat terbang saya tabigido adong disi buah-buah buhado penyelamatan nah pertama molo adong akka kejadian-kejadian di bagasan Hopal Habangi jala dakolan na diperagakan langsung besongoni di bangga direkam bui tapai huti muse di Papua Nasida tapi yang pasti ada panduan asa adong dihita pamotoon na tekas molo terjadi sesuatu ahado nanaing ulah honotta asa bui hita malua manang selamat ala itu tu setong dua teh nak pengepat orang mulai pesawat tiba bukan naingin
songon na topua lu gue rupani upin na songoni na tuani tori dokon ya ali Tuhan inna rupani ino so tungarong latah muse nasing ijuwa teh harung nu sibata songoni ala ni latahna topu tar songgo idok ma nasingi rupani jala pengalamak kuna parjulo mebir damar pesawat segutiuk do songoni pinggir ni kursi korban. Tapi aku bering inang jeru nami, ibu itu tenang inat tahun merpesawat narak kurban ni. Sukum ma ini, bahasa ibu ho tenang, apalagi nak take off kan? Alido iwana, ayah anu honokku mau pasah diriku tu Tuhani terserah di Tuhani nama sudina. Bah, hebat doha porsiauni buru purbau kape narak kurban ni. Itu mau lihat ma akka amanginang melubui songoni hita marpos ni roha di tuhatai nuaing gudang do akka amang inang inganan na dilului manang di patu pahitau be jala tak anggap tabai mai songon inganan na paro kasonangan na paro rasa kenyamanan tempat nyaman, tempat wah di mana bisa mengungkapkan atau pasahaton isini rohana. Adong do diba margor edian nasonang. Polani kesan ni edian nasonang di Jakarta nuainga teh inganan. Murakan adong inganan edian nasonang kan. Ini alai Morolau hitam merdala siat tarutung tu si bulga arung disi adian nasonang anggui lapo dui mulu mere disi tuk sonang mahurua jelas ibai medisi adian nasonang tempat istirahat yang tenang adian nasonang alai ro makadungan nasing wah asamago holsenna ibai ma gorni lapo padao holso alai dung mula sial lapoi tabba holso malaboha habis sepeng alai dak kolak kepeng na habis mata gabi boha marara duk sah ijau boha muse manonggahi muse bah mangalo mana di jauh yetong idurui ho inna bah lasi dulu do konomu aruna puna jabuon ini manang setong wah tabba maholso ay berbeda ma ati ido saya unang masa akan songoni alai manang bohape kalau ada tempat adong inganan tadok nuengon di si tempat nyaman pasti do iko parua rotta sinamo tu si uang tu si asabui hita menikmati ada mungkin somargarar jala molo asa naing tabba sonang muse ikon naing dope adong muse akka fasilitas tebakan ay nuaing molo lapo-lapo biasa nama anggo sorong do wifi sonataha bililing be dongan kan gratis do wifi on ningon tikos do gratis alason langsung ni leon aleng itabahon itu dia itabahon itu nan yalang nakkingat ni do dana si pabua do ipakkeho manang so ipakkeho wifi yon alai ngai garar hoi merhite kopi nani inummi ido nasi pabua do dah ate jala ido zamanon noai dak kolek ko sedi pabua sudi alai ngai buat nasi katung niba kan ido hati-hati mahitang di zaman obah molo apostol Paulus nakkingan adong basir-basir suruan ni sibulis di dagikuin na anggona engos sibulis ro ya dang bentuk basir-basir ibana dang bentuk duri ibana alai sesongon na labok detong wah ini budutan imada taguna ya tutuban ningon hape ngaboha ngama buan akka ya sahid ngai basir-basir sabutullah alai seni pulugahan tabune puang nikmat bah ningon rupani ya itulah tanda-tanda zamata muaing ya alai ingot tamu dang adong umpan napait umpan selalu manis harum akapakai nuaing luja
memikiri umpan apa yang enak dimakan oleh ya ikan sapi luja muluna julo lah cukup luminai rupani ya cacing saju mulai hutanamian holang gadongido ubi jalar ibahen umpan ada apa tani anggun waeng dang de. Wah itulah hebatnya zaman kita sekarang. Nueng mulo tadok noni berarti adong do HP kebutuhan nih hita zolmaon untuk tempat di mana kita nyaman, tempat di mana kita untuk mengekspresikan diri, tempat nabui tahilala terlindungi kita. Itu kebutuhan di tonga-tongani ngulun. Tetapi faktanya dak saya sudi bui dapota molo pe adong inganan satokin sonang tabu alai guarna masatok kidoi dang bui liling alani don waing amang inang moloro jami tau pengot tu hita jalak didok goar ni minggu tahun waing debatado partano batuata Tuhan benteng bagi kita hutak kasih ahado lapatan ni bentengi benteng jadi butijo ya kadang percatur radong do benteng ikiri kana biasana Indo benteng ya dan apalagi anggonan itu na di sonwaing walaupun ada fungsi tertentu di si pertahanan benteng itu adalah benteng perlindungan ya benteng dibangun sedemikian rupa dibentuk sedemikian rupa untuk melindungi diri sian aka serangan naro sian luar benteng sebenarnya berkaitan dengan perang. Kalau ada perang, di situ pasti akan dibangun benteng. Benteng menjaga diri asa unang gabe sasaran ya tembak ni musuh. Alani molo dihatahod di sonwaeng debatado partano batuan debatado benteng bagi kita berarti namar porang do HP hiton waeng. Ido marporang do hita memang. Atau setidaknya diporangi do hita waeng. Ya, ada banyak yang menyerang kita. Dan kalau tidak tepat perlindungan kita atau benteng kita, kita akan menjadi sasaran empuk. Jala murama hita gabe korban. Madati mata hilala, putus asa mahita, medele. Ujungna dari kita malunisi bulisi. Dak pola halak membunuh akan putus asa. Alai gabe diri nasa diri. Ya dipakai simbolis diri nasa diri lahu membunuh ibana imana somal tadok kena manikot manang bunuh diri jala alanido asadang tajak pelayanan tu akan bunuh diri ai gabe didahului ibana de bata dang marpos ni roha tu de bata gabe de bata sadiri bak simbolis na bergerak sedemikian rupa ibana debatana na alani asa terhindar kita sian hamagoan nasongoni supaya kita terlindungi dari serangan-serangan yang ada kejahatan-kejahatan yang ada di dalam kehidupan kita kita harus berlindung dalam benteng yang kuat partanobatuan natugu ima debata Jahubah di son di dok duluk ni debata Sion di sido debata ro jala ibana ma gabe partano batoan sitong doi duluk Sion di Jerusalem nuaing taguar Mount Holy Land alai sotung buti tur marsiadu hita marsugo tur tatur tikke tarupani marsiadu hita lautu Jerusalem di Jerusalem lo HP di situ HP Tanah Batu di situ HP benteng melindungi kita dari semua ancaman di tengah dunia na julu tikos ala di dulu sionido ingana perpunguan ni akahalak na porsea tu di bata Jakubah jala sasitong na hakikat ni kehadiran itu hatai kebersamaan nado akan porsia di ibana do
tikos dulu siod dona julu alai dang dulu ki anggona terutama, tetapi persekutuannya, pertemuan orang-orang percaya itu dengan dia yang dipercayai. Perjupangan ni debata do akan nama kaporsiai ibana ido. Ala disihalahi saya marpungu ido ubain na digori. Alain waing dak songoni be. Apalagi talak Kristen. Mata kasta boto dak tinggal di sadai nganan debata. Alain ngaro debata di bagasa Yesus, jala Yesus manaik tu surgo alai dak kolani todina pe nunga disuruh rotu hita. Alani takas mata boto anggo debatai HP. Maringan do di dia halak na porsetu ibana marpungu termasuk di gereja tahun, termasuk di pertanyaan week. Waduh teh pertanyaan week tanoeng, ya hari Jumat mengevaluasi kehadiran do perhala dutak kamanginang. Tabereng menempuh hado tingkat kehadiran di gereja, tingkat kehadiran di week, tingkat kehadiran di kategorial. Adong inahan na di sonwaeng ngatung palay ilit na sidaw mandok songonon. Bikaw majok kay nangda amang pedita. Ay torok do sa citong nakay na nabelu di huriat tawda. Ikon amang do mandok ko ni ilit manasida sudi. Bahabi nok ko mangilik lawa tu jabu nasida sada-sada nikko. Mangilik akan na mabelin na asarotu parpunguan ni inahan na. Bah molohola nao do dadak sumani ni kote dohok mahamuna. Ido ali romadiba dak tolak pak nami bi merdalin na bang asarupa ya tahita sama-sama adok sidaliat tate ni kurupani. Alai asa unang gabi sidalia non namonang ati amanginang. Ya, unang gabi sidalian namiat tong namonang sidalian nami nak dang mungki kola nao rotu jabu nyak kana mebelu. Purak sumat dorai kan. Alai akka ina na mebelu nang metuipe ngarugo-rugo pak na dak setar bais sabi rumah juwetong. Bai mah rubima ai mai ate rubima bah ala disido parpunguata disido sioni nuaeng parpunguan ni halak na persea di Yesus Kristus ido sioni ido batu manang pertano batuan manang perlindungan ni amang inang ya unak pulau dawu tapi kiri pertemuan persekutuan orang-orang percaya kepada Yesus itu sesungguhnya yang menjadi tanobato benteng yang menjadi perlindungan. Yakin doa amang inang dinahudok koni molo marpungu akan nasa horong menuaing kategorial tadokan. Di situ dia akan dikuatkan. Di situ kan akan dibicarakan Tuhan yang memperhatikan tabunai nak kinga padohani. Mata Tuhan ada di mana-mana. Di perpunguan yakka ina nama belupe isido mata ni Tuhatta. Ada di mana-mana. Merpungu hita di sido ibana mamerek kita. Aledak kola mamereng-mereng. Ala gudang doholan nama mereng-mereng kan. Indo alai dohot mamasu-masu. Dohot mengurupi hita. Molo didok benteng manang tanobato perlindungan dari Tuhan. Sasitongna intina ima Tuhan ingin melindungi orang-orangnya yang mau datang dalam kebenaran dengan ketulusan hati. Adong do nakit ditaringoti soal hasitongan, soal kebenaran dan keadilan. Alani akka na di bagasan hasitongan do na tulus hati na sian ias ni roha aka ima na nilo na naing dilindungi. Alay mulo tapasuhar jo musen waeng. Ala naking adong didok rodin na aka raja tuinganani. Ya mulai do aka raja dak songor raja ni halak batak ko nang raja ni halak batak iba sudidu raja ate ido tahe sudidu raja anak di raja dohita buru ni raja inna rupane kaleo dangi akar raja dalam arti status sosial doon
akar raja na manguluh bangso doon nanidok na disi. Alay nasida berek kita jorro di dok, alay duk pajupang dohot ya inganani disi di dok adong habadiaw ni di bata tersonggok nasida tercengang. Alay dak kala tercengang madier dukun ni buhamu sedok tahe lari bah puasa sebab mereka sekarang lihat Tuhan yang kudus, Tuhan yang melakukan kebenaran, Tuhan yang menegakkan keadilan, sementara nasida dang mangulahun nasitong, dang mangulahun keadilan. Alanido daktakan nasida pajupang doh dewata mabir ujung na lari manadikon na alanido akka amang inang sumulo tabereng nuaing ya isedo nasida nadapotan perlindungan, nadapotan asini roha siad duluk benteng manang pertano batuani siad debata ima akahala na ias dalam arti dalam kebenaran, dalam keadilan, ya jauh sian akat tindakan naso lomoni rohani debata. Bah, butido mang padita nami. Ay sorok kita na iyas serong do akka dosa laok manang akka kakurangan tutudoy akka amang inang. Alay ngotot tado. Ya molo mergor nabadia jala kita diperbadiai dakya di dok tuhat tangayas sita siya kadusaon bahkan ya di pada baru ya kasurat ni apostoli ipaingo dohita molo tersom merdusa ninna berarti orang-orang yang percaya yang sudah menjadi pengikut Kristus olo dope madabutu dosa tersor merdusa perjulu basotung tapas sobu mula dong atas songoni alai molo hita na tersom merdusa baunang laos tatoruson merdusa alai kong hatok do hita ro tu debata jala ido sasitong na kekuatan molo didok kita sudah dikuduskan ngai perbadiai tatu sido tetu molidok badia kudus kados molo kadus ima sesuatu yang sudah menjadi bagian daripada Tuhan ya au nunga milik Tuhan au nunga menjadi bagian daripada Tuhan amang dan inang yang semua yang telah menerima baptisan sudah menjadi bagian sudah menjadi milik Tuhan berarti kita sudah dikuduskan karena sudah dikuduskan sesungguhnya kita punya kemampuan adong dodita potensi mandok nakimolo tarsomong amardusa hatop roau tutu haki alanido akamanginang dipaingot ita totong ya ipaingot asa rohita tu ibana manol solido satta perjamuan kudus taddani haulo otta dotongi ya laho manalesei akka dosata idu ben na diro diguria kon jutdo patu paun ulau nabadia jalamol adong ulau nabadia sotung tapasiding ala ikon lam haringgas sonota asa lam tugu rohatta lam badia hita disi dukon ni akka amang inang ditaringo tido disi pabua ikon ulahonoton ulaon ya bertindak adil alai dakkolani dido adong sorak sorai bukan hanya laki-laki tetapi juga perempuan bawa doh burua tabuhian padohanon somalna molo menggambarkan umat Tuhan berhubungan doh debata hita do didokon oroan debata panguli sonido kan alai sesama umat Tuhan takas ditaringoti so bawa doh buru kesederajatan ya
Jala omma na taha muliate hosada amang inang mula di budaya Batak tanuang na berkembang. Mauliate ma ala sedohota mangurupi mengajari di sekolah Alkitab perempuan punaniha KBP nadi Duren Sawitan. Ya di sini saya mertaringok do soal budaya, soal kesederajatan. Jala kita bersyukur diangkat do harka perempuan sedemikian rupa. Molo adok sekolah Bibil Frou, sekolah ni bi buru-buru dui. Ete, dangadong bawa Bibil Frou. Adok tahe? Dangadong dah. Ale molo guru huria, adong do buru-buru. Adong, dakola bawa. Ya, nagabi guru huria. Sekolah diakones, adong bawa. Hah? Adong bawa sekolah diakones? Apa di Bibil tai angguna perjulu nomor perdumu tu diaken dia pelayanan non adalah diakonos. Ima halak Stefanus kan alai anggo di HKBP dangadong diakonos. Nah adong diakones do adong. Lapatan ni amang inang. Tahamula teh hode songojuju na adong di sobobua bersorak-sorai bawa burua makalason ada kesederajatan. Gabilau dorohaku tu edde bagi hamujid dioda amang inang. Londer bergelan Amstrom. Lagu ni Simon. Dan Yesus Raja ni huriaon. Alai sarupa deh. Ede kebangsaan ni Austria. Mulai tahun 1926. Jala di pai baru mak. Ne baru pe di pai baru nasida edion ya di tahun 2012. Ne pai baru. Ya di sada baris na adong didok disi di edena sidai songonon. Engkaulah madok hutana sidai do madok Austria, tempat tinggal putra putri kami yang besar. Tadinya hanya putra tadinya. Alai 2012 digatina sida gabe dibain putra putri. Lalu hu cari buasa alasanna kesederajatan. Wah, na terlebak do alahon waing narohaku apik dong atas sahapor siau deh kan Austria iya ya alai dang adong na terlambat, tetapi ini mau mengingatkan kita kesetaraan kita. Jala om masih ulah honot tan waing akka amanginang mau lihat manaking tabodo akka perenungatta merhite-hite pengakuan dosa, peran ayah, peran bap. Ya, bahasa Indonesia istri yang cakep ya, yang cakap hata batak gabe di ma namar huaso. Aledang namar huaso dalam arti ya songot tangan ni harupa ni panglima daung. Marhuaso sebenarnya kalau bahasa Indonesia cakap sebetulnya lebih cekatan ya, aktif ya, malu menata sedemikian rupa. Alanido naking sungguli di si do sipata ya dakpas kubek kami si panganon na dinggan. Erok teh naking ani? Adong deh? Adong kan? Iya, openg gawe pergumulan non amang inang di tongani keluarga. Alani si panganon na hurang pas do merbeda ise tu ise. Ay holano song-songoni terus inna rupani. Bok beda si paturiota do si pati posota do nade. Unak seholan song-songoni terus. Alaina terutama bangga doa kayanak konoeng amang inang kalau anak-anak kita berkata ini makanan produk mamaku. Ya. Yang dibuat disediakan oleh mamaku. Wah, pasti doi. Ala beti mungkin bumbu sarupa do alai adong sadanai tabba. Ahamana tabba molusian ibu. Kasih sayang.
Dan biasakanlah juga amang inang kalau menyuapi dengan senyum seperti yang tadi. Wah, pasti anak-anak kita itu juga akan lebih bertumbuh dalam keluarga. Ya, ketika kita berbicara minggu lalu bohado mabain gereja yang ramah anak, sonari pe bohado mabain rumah ramah anak. Ya ada senyum, baunak kolan buhina marsi tanggir atong. Buhina marsi tanggir, songoni sudi, ujung na mebir denahi songor raja nakki lari, ya menikun, ya go habiara ni soninna. Laumi batu tempat yang nyaman itu dia mana kita he, ya tempat nongkrong yang di sana. Amatta opat ulaonna sahalana amang, sahala si permudu pemelihara, sahala ya hamalimon, sahala haguruon, sahala ale-ale. Dan itu peran suami dalam keluarga, pemelihara, imam, guru, dan sahabat. Iko buidu taridai, ya, ditongani keluarga. Jala ina naking yanakope sunguni. Alani nuaing amang dan inang di tonga-tonga ni kesederajatan natar nakinganita ingo bedenggan saluhuna merdalan ala sungunido nang dihalomohon debata akat na bersorak-sorai. Taulah medenggan anggue gok las ni roha mahita sudin. Nuaing sahat dohita muse mamereng akka amang inang. Molo pertemuani, persekutuani di mana Tuhan bersama dengan orang-orang seiman. Disitulah benteng perlindungan nama ngalehon ketenangan keteduhan di hita. Alai di dokdak kola disi, alai justru i tempat untuk memberangkatkan kita kembali. Laho marbarita nauli. Di hati Indonesia hujaha majo ayat 10 tulu 115 di dok songonon. Kelilingilah Sion dan edarilah dia. Hitunglah menaranya, bah. Gaya menghitung-ngitung menara. Ya, dungi muse haliangan idok, baru muse perhatikanlah temboknya. Ya, jalanilah puri-purinya. Nomor 2 doh, mering-mering sungoni. Alai berek kamu mapadohan nabi berikut. Supaya kamu dapat menceritakannya kepada angkatan yang kemudian. Asa adok kata honommu berita honommu tu pahopum manang tupino parmu sugut. Berarti apa yang kita nikmati, apa yang kita lakoni itu harus kita pelihara dengan baik. Dan ya kita nikmati kan gitu ya. Alai dakkolani ikon berita honot tadumuse. Tu orang lain nasodoh do pedisi. Saya memahami orang lain natadok dison, molodok disit kepada angkatan yang kemudian tuak kapinopar musugut nin narupani. Bidang don atu sabta aka manginang. Ya lain parjulu jo ingototta. Belum ngahu nikmati perlindungan dari Tuhan. Saya sudah menikmati bagaimana ya pergumulan saya bersama dengan Tuhan bisa teratasi sedemikian rupa. Arah hidup diberikan oleh Tuhan melalui kebersamaan saya dengan orang-orang percaya. Itu tidak hanya untuk saya sendiri. Dakula diawi. Alai adong dosianong gurasa, ya ada gairah untuk memberitahu kepada orang lain. Itu ciri-ciri orang yang menikmati atau majalo haluau siat Tuhan. Pero kamu mau lupa jupang Tuhan ta Yesus di pamalum sahalat namar sahih misalnya, idok Tuhan Yesus do memang unak pababu adain na kan? Ada dak tertaun nyon. Ibabu ado tong musai kan? Ada dak pole dok Tuhan Yesus. Wasa bu bamu dangin na. Ya, ada dok tong songone bahwa aneng donon na disi. Tertaun ni halak nong majalo haulio situ hatai so pabuon na tu aka na asing. Seperti itulah amang inang kita semua juga akan tergerak untuk memberitahukannya, menyampaikan. Berkamuda gudang nayak kajol manual di sekitar tanah
gudang permasalahan na gudang pergumulan na bahkan percakapan doaka ya inata di kategorial hiba nei jamak tau nanti akan poso penin na aka persikola poso-poso do pedaging nangadong nabunuh diri. Ya pergumulan itu ternyata berat banyak. Alai hadir do hita di sita berita do tanobato on perlindungan on. Perlindungan ini perlu kita beritahu kepada mereka. Mulota ingot 2 minggu na perpudiok kita di dok lau memberitahun. Jalan atwari sada minggu na sadai tak kasih do. Kita adalah surat Kristus. Melalui kita akan tampak, akan dilihat. Tapi bukan sekadar itu, akan dirasakan. Ya apa yang indah itu. Apa jalan keluar itu. Ahadona mangaleon haguguon tu hita sudi. Adong do itu tu dipaingot hita. Tu akan aneng persea do pemarhiti hita. Yohanes 10 pitu ayat 20. Di Markus 10 onom ipaingot do hita tong na di hari minggui. Ya di do ke semua makhluk. Wah, kepada semua ciptaan Tuhan. Lalu di sini kepada generasi berikut. Berarti ikut terus do pikir honota generasi berikut. Walanon unak songon opung namina Zulu. Baidok rupani ikon papungpungon na din na warisan sampai keturunan yang papigah te biasa ni dok keturunan on warisan on. Sampai keturunan yang ketujuh baik kok maju. Ya. So binoto bino mulu pino per pitu generasi kan. Kalau alai tapi jamai pardohani. Kita juga persiapkanlah supaya berita itu sampai kepada generasi bergenerasi terus. Dak saya hola papituon bahkan satorusna. Itu kita mulai dari sekarang amang inang. Na perpudi ahado isi ni si berita honotoni. Ya isi ni si berita honotoni di dok di son sesungguhnya inilah Allah. Allah kitalah dia seterusnya. Dan untuk selamanya dialah yang memimpin kita. Asa hot mardebatahon ibana. Ala ibana debata satu rus nado. Dan inilah yang perlu sekali amang dan inang. Kalau ada ketenangan kenyamanan sementara di tengah dunia ini nataruh neking satokit be. Marsugot lupa doi. Dan isi be musei. Kan lo dosongoni noengokan eta bo tusan tinganat taon eta wo ni sibah inna lah lagi sah isi. Bah ngai dia ingana ni. Hape ngapida. Kan agati. Ala boha dang digandrungi halak be. Ya, mergati lau. Satokit do. Tapi Tuhan itu adalah kekal. Kekekalannya itu yang perlu kita ya tetap pertahankan di dalamnya. Asa unang gabisi gahita. Alai adong na menari amang mula diguari kata pemimpin. Hata batak madok mula tu aka uluan taridok dosongoni di julu si ihut tonon. Mula tonga-tonga hata hidok si tangi honon. Mula dipudi di jolo si ihut tonon di tonga-tonga si tangi honon. Mula dipudi si paimaon. Ya, itu artinya di mana pemimpin itu tetap menjadi perhatian yang serius marguru tu ibana. Ya, Ki Hazar Dewantara ido teh nahyamat dokon atahe padohanai ing ngarso sung tulodo ing madia mangun karso tut buri handayani mulai julu teladan molo di tonga-tonga ya ahadu garjawanai menggerakkan asa muncul karsa asa bersemangat mengula alai mulai pudi gabe pendorong ibana alai sian akka pemimpin na di portibion amanginang aduk sadanai molo tapa aduk tutu hattai tikos anggode batatai sudi songoni di dia ibana kon alai sadanari dok nakiboha mata Tuhan ada di mana-mana. Dia di atas berarti kodoh dopis yang gijang. Dakola di julu, dakola di tonga-tonga, dakola siap pudi, alai doh do sian gijang.
alani debah tatai di jolo di tonga-tonga di pudi songoni doho siang gijak pe mangaramoti mamasu-masu mangaleon arah yang baik untuk kita. Alani marsitutu mahita sudi akka manginang hok mahita berbenteng kepada Tuhan, rak mahita di persekutuan orang-orang percaya. Di situ kita bertemu dengan Tuhan. Dan kita beritahulah juga orang-orang yang belum bersama dengan orang-orang percaya. Kita persiapkan juga untuk generasi berikut. Amin mertang yang mahita. Mauliati madiho ali di bata aman nami. Napa ngotok kami di tonga-tonga ni portibio na gudang akka tantangan pergumulan. Nasa mangelailah kami songon basir-basir nanido ni Apostol Paulus didirinai. Ali Tuhan ngatakas tutu boto kami hodo tano bato benteng. Saya paingok mahami mertugu ni roha ro rap dohot ho. Gohi malas ni roha nami. Asa bergairah bersemangat kami di tonga ni nguluan. Ali Tuhan patugu tong rohanami lahop mabaritahon hading ganommi tunahumaliak kami doh tu generasi na mangihuk dope asiro hamale Tuhan pasu-pasu ma akka amanami inanami nashaur di tonga ni huriam sadarion nape adong akka kendala rodoniari alai tong dale Tuhan di pergugui ho di lekodo akka hauli nasyak koyale Tuhan buat tolhas marpungo hami di bagas coromon. Asima roham berhatima sudi ruas ni huriam namar pungu di gereja totong di bagasa last ni roha ditongan ni ulaun ari-ari pasu-pasu dia ka ulaun siganu pari nasi debi leo last ni roha totong songoni doho di rumah tangga piale Tuhan akka ama berfungsi berperan baik songoni akka ina ditongani huri ditongani bagas nabi asa marhitili Tuhan songon nanido nihatam suri pada namar kuaso ali Tuhan pasu-pasu manang akayanak kope takas manguloi puda ni akana toras dausian aka ela-ela ni portibion ali Tuhan nami hutangnya kok kami do akadongan nami namar ulang tahun saminggu nanaing ro 12 halak namar ulang tahun kelahiran tulu rumah tangga na berulang tahun pernikahan pargugui nasida totong ale Tuhan di partaba bilang tahun baik di umur pribadi songonido di parumah tanggaon di lastni roha nasida bi asatum hot ale Tuhan marhaposat tuho songonima dia katabba ni umur nasida bi betu tikinaro asa di bagasal lastni roha Ali Tuhan hutangnya kok kami dengan nami na marsahit amang mayor samosir na dirawat nueng di rumah sakit umum daerah Pasar Minggu songonido amang natades manik amang pesta robek siahan nong terliling dirawat di Jabu Nasidabi saya adong dope ale Tuhan nasuhu boto kami nueng marsahit ubuak kami manasida hodihok kami mali Tuhan dia dopamu asi roha mali Tuhan pargugui nasi datong marpos ni roha diho marpakirimon na mangulu jala pasu-pasu mali Tuhan sudi akka ubak pinakke nasida si panganon songonido dampingan ni akka na makahulongi asa marhiti ali Tuhan tolhas nauli na denggan hakipason nasiakoy huwak kami dotong ali Tuhan sudi ulaon ditongani huriam saminggu nanaing ron pasu-pasu ma akka tuan rumah pertangyangan wek nama ngukap roha nasida paradia kanariko di parsauran songonido kehadiran nami bipi ale Tuhan ai marhite pertangyangan wek boy kami masih sukunan boy kami masih rupan lam tanak di kami hatam ale Tuhan songoni nang akka perpunguan kategorial pe ala disi male Tuhan akan nasa horong boy marcarito boy masih rupa bin mulo adong akka tantangan dia dupi mau lihat Tuhan pasu-pasu ma salu kegiatan nami songoni dohot
rapat perhalado laho mengevaluasi program kerja do anggara 2024 pargugui masalu na perhalado Tuhan nasa merhiti-hiti bu itu tong hiras rohanami mangalak kamu setu semester kedua di tahun 2024. Mau lihat madi hole Tuhan sahat tu tangamu mami saluhu naramoti hamele Tuhan di surya kaulon nami nang dibaga sadari dia kaparsauran sosial saya homa totong mengaliolas ni roha di hamibi pinuji maho di bagasan anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ditiki marede hita anon tapas sahat ma piliata pilihan padua hodo pilihan bulanan edeta batu mamak diawon. Tatangya koma peliata ali dibata ama nami na di banua gijang odo haroroan ni saluhu sileho-leho na dinggan dohot nasa uli basa na mauli utus
Pasahat tami masian na nilihom itu kami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa ku parhasiak kami pilihanon. Pati bulok karajommu di tonga-tonga ni huriam doh di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tordim. Asalam utadahami gudang ni silehol-lehom itu kami. Asalam gir-gir kami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajaonmu, say sauk malomoni roham di Banotongon songon na di Banua Gijang. Leo matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami, songop panesa nami di dosa ni dongan na merdosa tu kami. Unak kami tu gihot tu pangujunan, palua mahami sian pangagong. Na hinahulongan ni Tuhan Yesus Kristus mulak mahamu di bagasad dame jalo hamuma pasu-pasuna di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan di batama ho di sodako Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohana midaho di dopakon Tuhan di batama buhina tuho jala di pasaorkon madamena tutodim.